Roncar afecta a muchas personas durante el sueño. Muchas veces, las personas ni siquiera se dan cuenta de que roncan. Encendamos las luces y veamos de dónde vienen los ronquidos. Los ronquidos aparecen cuando las vías respiratorias se bloquean parcialmente, forzando a los pulmones a inhalar con más fuerza para compensar la falta de aire que entra al cuerpo. El ronquido es causado por la vibración de estas dos estructuras, el paladar blando y la úvula. Son varios los factores que contribuyen a que se produzcan ronquidos, entre los que se incluyen el consumo excesivo de alcohol, la congestión nasal, la obesidad y el agrandamiento de las amígdalas y las adenoides. Los ronquidos por sí mismos no son necesariamente peligrosos, pero algunas de las personas que roncan tienen una obstrucción tan severa de las vías respiratorias que les impide dormir bien. Esta afección, llamada apnea del sueño, es común, pero es peligrosa si no se trata.